Just a few days left before the people of Haryana lock the fate of over 1,000 candidates who are contesting for 90 assembly constituencies in Haryana. We are in Chandigarh to discuss the big talking points. Now, the Haryana politics is heavily influenced by caste equation, and it was Jat-centric till about 2014, after which things did change when the BJP's counter strategy of consolidating the non-Jats worked for them. Will BJP be able to benefit out of it this time as well? Now, the Aam Aadmi Party entering the poll fray, is that going to cut votes? Will Aam Aadmi Party ever be in a role of a kingmaker, as is being claimed by their party? Also, the JJP in alliance with the ASJ and Mayawati with INLD. There's another equation or a formula coming to fore, which is the Jats plus the backwards. Is that going to benefit the regional parties, and will that dent prospects of the BJP and the Congress? All that is going to be discussed here. I have a huge panel with me. Let me introduce the guests with you. We have Rimpal Sohi from JJP. Christian Dhul from the BJP continues to be with us. Imran Ahmed, lawyer and a political analyst leaning towards Congress, also joins us. We have Rahul Bhan of the Aam Aadmi Party and Prabloch Singh, political analyst. Good evening to all of you. I want to begin with you, Prabloch. Kiski Hawai, what do you think is happening on ground in Haryana? See, Swati, because we're talking about Haryana and we're talking about Haryana elections, I must begin with a term. I want to say Verupu RSCL. I know nobody knows the meaning here, and which is why this is very important. Because Verupu RSCL is a Tamil term for politics of hatred. So why I'm saying this is because Congress has always done politics of hatred in Haryana. Because till 2010, they made Tamil the second official language of Haryana, ignoring and disrespecting the sentiments of the Punjabi-speaking Haryanvis. For so many years, only for Verupu RSCL, they imposed Tamil in Haryana. Imagine, up to I think 22% or such a large percentage of Punjabi population in Haryana. So that is one. So there's no Mohabbat ki dukaan? Oh, Mohabbat ki dukaan to Verupu RSCL. Politics of hatred in Tamil. I especially looked up how would you say that in Tamil, because Congress imposed Tamil in Haryana till 2010, and they were the ones who were forced to bring Punjabi back in 2010. It was Bhupinder Hooda government that did that. But first committing a blunder and that undoing it after so many years doesn't make sense. Number two, in Haryana, if you look at how the state has come up in the last 10 years, the state GSDP is up by a huge number, and the state has done really well. Many years back, you would travel to Haryana and people would say Haryana is the younger brother of Punjab. It has transformed into the elder brother of Punjab economically, And I'll tell you about another blunder that the Congress government committed in Haryana. When Haryana was formed, they opted out all colleges of Haryana out of Punjab University. Arrogance. They said, we don't want Haryana colleges to be part of Punjab University. And now everybody wants the colleges to be back in Punjab University, because that was a very ill thought of, arrogant decision by the then Congress government, and one after the other. Other than their arrogance, what they have done is scams. But this Tamil term that you spoke about, is it resonating on ground? Because Rahul Gandhi talks about Mohabbat ki dukaan. The Congress party is claiming कि इस बार तो उन्हीं की सरकार बनेगी. They have limited the BJP to somewhere around 2020. This is Congress's analysis. I like the term Mohabbat ki dukaan because the term itself says that they are trying to sell something. It is not Mohabbat ka ashiana. It is Mohabbat ki dukaan. They are doing business out of it. It's not like their legacy is politics of hatred. Okay. Nobody can change that. So Congress now, I know, and another thing, Swati, BJP, all their candidates, Aam Aadmi Party, they will ask for vote in the name of Aam Aadmi Party will ask in the name of Kejriwal. BJP will ask in the name of Modi. But Congress knows that if they ask for votes in the name of Rahul Gandhi, they will lose. But they have Mr. Hooda. They have Mr. Hooda in Haryana. Yes, Why do they need to but what I'm talking about is their Gandhi? legacy and their leadership. Okay. They know that their leadership
if they ask for votes in the name of Rahul Gandhi, they will lose badly. But that's a very, which is why what you're saying is very interesting, because the entire Lok Sabha performance credit was in fact given to Rahul Gandhi and his Nyay Yatra, Bharat Jodo Nyay Yatra. Let me bring in Imran Ahmed. Imran Ahmed, is this mohabbat ki dukaan or nafrat ki dukaan? So it's very ironic that Congress is blamed for something which is not even relevant in today's sphere. When we talk about the Bharat Jodo, all the people standing in the panel know the effect of what Rahul Gandhi had during passing throughout Haryana. Now, when we consider things like what my friend is saying here, these are irrelevant. What is relevant is what is on the ground today. Today, all of us, no matter who we represent, no matter who in favor we speak of, we know that the Congress is coming back to power in Haryana. But how? But how? Are you banking on only the Jat votes, their anger against the BJP? Dude, I'm talking about the field report amongst the entire state. Why? Today, the government will form on three basic issues. I'll pardon my use of regional Hindi language. It'll be on the question of the Jawan, the Kisan, and the Pehlwan. By these three things, I mean that the Jawan, with respect to their utter disrespect, when we talk about the retention to be retained, and if you remember the protests a few years ago, coming up with policies where one of the biggest contributors towards the armed forces, being the state of Haryana, you tell them that only 25% of the demographic dividend, which is to our advantage to our nations today, that demographic dividend will be retained, and 3/4, 75% will be thrown out, with no question of what happens to them in the future. Okay. With respect to the Pehlwan, the utter disrespect we have to international players, when the BJP knew for a fact that a person who is a MP from their party, the absolute disregard and the inaction on the part of the government will show its effect. Why? Again, Haryana being a contributor in the sports field. Now, all these factors will have weighed in the minds of each person Okay, but in the Imran, common let me tell you, population. because you're talking about schemes that are pan-India, they're not just meant for Haryana. Yes. They should have reflected in terms of people's hatred against the BJP in the Lok Sabha It election. has. It has. The numbers you have come consider, down, You but consider the number numbers have falling. come down, but you even consider, the INDI coming together has not matched BJP's numbers. talking about Kisan and talking about Jawan, Jawan and Kisan, Jai Jawan, Jai Kisan, this term was given by a great leader called Lal Bahadur Shastri. Ji. And God knows that unfortunately he disappeared under mysterious circumstances when the Gandhi family was in power. This is what the condition used to be of the country, you know, when they were in power. So talking about Jawan and Kisan, Congress cannot talk about that because the person who coined the term Jai Jawan, Jai Kisan disappeared under their rule. Okay. He was the However, we can talk about that, but we cannot talk about 4 years ago, where the farmer population, the agrarian section of our society, the sector of society that puts food on our plate, the utter disrespect of the government, none of the farmers of Haryana or Punjab will ever forget what राहुल they've जी, मैं done. आऊंगी आपके पास. कृष्ण ढूल जी, जवाब दीजिए, क्योंकि ये सारे आरोप आपके लिए. नहीं, देखिए स्वाति, दो अलग अलग मेरे साथियों ने चर्चा के दरमियान बताया कि कुछ चीजें ऐसी थी कि जिसका हरियाणा के लोगों को भी नहीं पता कि तमिल की भाषा को कांग्रेस ने प्रोड्यूस किया दूसरी भाषा के तौर पर, बनिस्पत के हम पंजाब का छोटा भाई होने के नाते पंजाबी को इग्नोर करते हुए. मुझे नहीं लगता कि इसका भी बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा कोई हरियाणा की जनता को पता है या कोई प्रभाव पड़ा. दूसरा, इमरान भाई ने बताया जवान, किसान और पहलवान, तीनों लोग आज, इनका ये कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार से परेशान है. मेरा इससे अलग इत्तेफाक है कि हम लोगों ने अभी 2019 का जो लोकसभा का चुनाव लड़ा, जिसमें मुझे लगता है कि इस प्रकार का कांग्रेस के माध्यम से दुष्प्रचार किया गया कि ना सिर्फ जवान, किसान, पहलवान, अपितु सरपंच, अपितु कर्मचारी, अपितु जातियां, यहां तक कि और भी वर्गीकरण करते हुए जाट, राजपूत, और आखिर में जो कांग्रेस का सबसे बड़ा झूठ था कि संविधान को बदल देंगे, उससे वाल्मीकि या एससी समाज जो था वो समाज भी भारतीय जनता पार्टी से दूर दिखाई दिया. नहीं, लेट मी लेकिन कंप्लीट. आपका जो क्लेम था उससे तो सीटें आपकी कम हुई ना. नहीं, पर सुनिए, मैं ये कहना चाहता हूं कि जिस प्रकार का माहौल बना, वातावरण बना, हवा बनी, उस हिसाब से तो भारतीय जनता पार्टी साफ हो जानी चाहिए थी हरियाणा से. उसके बावजूद हमने, अगर हमने कहा
यहाँ तो अलायंस लड़ा ना, हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी एक लड़ी और अन्य सभी लोग एक लड़े। इस बार का 2019 का जो चुनाव था वो दो विषयों पर था, या तो मोदी जी को बचाओ या मोदी जी को हटाओ। यानी कि गिराने वाले एक साथ तरफ थे और उनको जमाने वाले एक तरफ थे, और वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी लेकिन के 2024 में आपको भी लगा कि ग्राउंड पे कुछ चीजें बदल रही, इसलिए आपने भी अपने एलाइज को, जो सहयोगियों को इंपॉर्टेंस देना एकदम शुरू कर दिया। ये भी एक आरोप है कि आज आपकी सरकार ऐसे एलाइज के साथ चल रही है और उन पर टिकी हुई, लेकिन हरियाणा पर वापस आते हैं। हरियाणा पे ही बात कर रहा था। उसके बावजूद, इतने बड़े विरोध के बावजूद कांग्रेस ने कोई लंबा चौड़ा गेन नहीं किया। वो सरकार बनाने की कवायद पे थे। हम लोग 10 में से 5 पर आए, लेकिन जो 3 सीटों का मार्जिन था वो बहुत कम था। वो अगर इधर होता तो हमने जो पहले कहा था चुनाव के दरमियान, मैंने बार बार कहा कि हम 8 सीटें जीतेंगे, 2 हारेंगे। हम लगभग उसी संख्या के आसपास थे। पूर्व सहयोगी आपकी यहाँ पर हैं, रिम्पल, आप लोगों का ब्रेकअप हो गया था बीजेपी से। यू माइट से दैट आपने नहीं तोड़ा, उन्होंने अलायंस तोड़ा। दैट डिबेट इज स्टिल ऑन, बट व्हेन यू वर विद द बीजेपी एवरीथिंग वाज हंकी डोरी। द मोमेंट देयर वाज अ ब्रेकअप इन द अलायंस, things started coming in that बीजेपी में एक तरफा चीजें चलती है, एलाइज को साथ में लेकर नहीं चल रहे हैं, आपकी बात नहीं सुनी गई। तो इस बार, now that you are in an alliance with ASJ, the new formula that I see is Jats plus backwards. Do you think that's going to resonate with people on ground and impact either the BJP or the Congress? See, let me first clarify that this is not just Jats plus the backwards. Our party does not represent just the Jats. Our party, since the formation, our ethos has always been all the Chhattis biradaris together, and I believe that is the ethos of Haryana itself. Haryana is not a state that can be divided like this. Congress has tried, BJP has tried. Congress, as you say, ki fal mila, and I'm sure BJP is going to get it as well. Ultimately, Haryana starts from the villages. You have to understand, and the villages can only work when all communities work together. No, then so if you are representing the entire Chhattis biradari, Yes. तो ये ASJ के साथ अलायंस के पीछे का क्या स्ट्रैटेजी था? No, the strategy behind alliance with ASJ is because we see Chandrasekhar as a young face, and I think it is a match made in heaven, if you would say that. Dushyant ji is a young face, Chandrasekhar ji is a young face, and most of our demographic, the demographic that we cater to is generally a young population. Haryana is a young state in general, so when it comes to Chandrasekhar Azad could have been representing anybody. But we are with Chandrasekhar because of the ethos of him and the party getting together. Okay. That's the whole idea of it. राहुल भांजी, आम आदमी पार्टी का खाता खुलेगा क्या इस बार? बिल्कुल खुलेगा मैडम। और जैसा कि अभी केजरीवाल जी की एक रैली हुई थी जगाधरी के अंदर, और उन्होंने स्पष्ट कर दिया उसके अंदर की चाबी हमारे पास ही रहेगी इस बारी। जो किंग मेकर रहेंगे वो हम रहेंगे। और जितने भी राजनीतिक दल आज तक रहे हैं यहाँ पे, सबने धर्म की राजनीति की, धर्म को राजनीति के साथ मिक्स करने का काम किया। लेकिन अरविंद केजरीवाल जी ने काम की राजनीति की है। आज तक आप बताओ किसने मैनिफेस्टो के अंदर लिखा था कि बिजली की बात हुई थी, कभी शिक्षा की बात हुई थी, स्वास्थ्य की बात हुई थी? आज तक किसी भी पार्टी ने किया ही नहीं था। आज ये सारी पार्टीज उसको कॉपी करने में लगी है। तो मेरा तो सवाल है यहाँ पे जितने राजनीतिक दल कर रहे हैं, आज तक आपने कितने के काम किए? 78 साल हमारी आजादी। बात बताइए, पिछले चुनाव में आपका खाता नहीं खुला था, इस बार आप सीधे किंग मेकर कैसे बनेंगे? बिल्कुल मतलब क्या आपका एनालिसिस है, क्या आंकड़े आपके पास हैं कि इस बार आप किंग मेकर की भूमिका? मैं फील्ड के अंदर हूँ, लोगों से मिल रहे हैं, और गरीब आदमी की यही पुकार है कि आम आदमी पार्टी आनी चाहिए इस बार हरियाणा के अंदर। प्रबलोच, you think there is any sentiment for my friend from Aam Aadmi Party, because I think recently Aam Aadmi Party has started playing Big Boss. The way they are campaigning, the way they are, conducting their campaign, it's like a reality show going on. Now you see the Chief Minister of Delhi not sitting on the Chief Minister's chair, because that chair belongs to the Big Boss. Big Boss कह रहे हैं अतिशी मेरी कुर्सी पे नहीं बैठेगी, जनता चुन के दोबारा बिठाएगी। So I want to ask him, who gave them the right to disrespect the Chief Minister's chair? For heaven's sake, whoever the Chief Minister is, it's the respect for the chair. No, but is that going to resonate here in Haryana? कि बीजेपी ने मुझे जेल भेजा, मेरे पे करप्शन के आरोप लगाए, और मैं अब जनता की अदालत में हूँ। That is the strategy कि मैं जनता की अदालत में हूँ। Is that resonating? एक मिनट, is that resonating on ground? See, Aam Aadmi Party is irrelevant in Haryana. Aam Aadmi Party itself knows that. Whatever they are doing is just they are preparing ground for Delhi. Okay. Very smartly. They know they are not going to reap anything out of Haryana. And,
I don't know. Personally, I cannot certify. But for Punjab also, some people say that Bhagwant Manji is the chief minister, but on the seat it's Raghav Chadda sitting. So we, Rahul. so हाँ. ये जो बात कह रहे हैं सर, इनका जवाब ना जनता 8 तारीख को स्पष्ट तौर पे देने वाली है। और ये बात करते हैं, जितने राजनीतिक दल खड़े हैं करप्शन की बात करते हैं। आप मेरे पास कुछ आंकड़े हैं, मैं तथ्यों के साथ बात करता हूँ। मैं यमुनानगर से बिलोंग करता हूँ, वहां पे तिरंगा लाइट्स लगाई है इन्होंने जगह जगह, उसके अंदर भ्रष्टाचार है। मेरे पास प्रूफ है, वहां के मेयर साहब को अपने ओपन चैलेंज किया, आप आओ डिबेट के अंदर, वो कभी आए ही नहीं, क्योंकि गलत है वो लोग। हमारे मंत्री साहब शिक्षा मंत्री है वहां के, हमारे शिक्षा मंत्री हमारे क्षेत्र के। एक बात बताइए, शिक्षा मंत्री आप लोगों ने कोई लीगल कोई एक्शन लिया? आप लोगों ने करप्शन का कोई केस अपनी तरफ से फाइल किया? मैम फाइल करेंगे, अभी ये डॉक्यूमेंट सारे मैं इकट्ठे कर रहा हूं। मैंने कई आरटीआई इनका इन्वॉल्वमेंट है। Please understand, it's a reality show. It's a reality show. They will wait for season 2. You see their main goal. Their main goal is कि चाबी हमारी लगेगी. I mean, Congress does not have the right. but Congress does not have the right I to would say that criticize. it is very ironic that Right. today the AAP stands here and says, oh, because their end goal is that, oh, we need to be the deciding factors. If they were so confident, they should have said, we will form government, we will do this, we will do that. But no, their end goal is that, nahi, chabi hamari lagi. You see what JJP has done to itself. Today, Dushyant may lose his own seat. Today, Dushyant can lose his own seat. I will tell you what, whether or not he's going to lose his seat. The fact You of being a from the Congress kingmaker. cannot say anything about this. I will talk about whether or not we are doing well or not. बीजेपी के जब शासन था तब इन्होंने उनकी कुर्सी पे साथ मिलके उनके साथ सरकार भी बनाई और मलाई खाने का काम किया पूरी तौर पे। Malai Khane ka kaam is one terminology that you guys love. I want to ask, Aam Aadmi Party started against the Congress. Do you remember this? Do you remember this? Swati, Aam Aadmi Party started. BJP, Congress Aam and Aadmi Aam Aadmi Party started with the Anna movement. What was it against? Aam Will Aadmi you Party tell did me? not start with the Anna movement. They started with them. Anna movement And started, and then Aam Then the Aam Aadmi Aadmi Party started. So that is why They used that They were movement. formed because of the The Anna movement- movement. Okay, but then that's politics That and was convenience. just, that Which was, was purely against Congress. No. See. Let me tell you something. The first time you formed a government, लेकिन फिर आप वो छोड़ दे रहे हैं ना मुख्यमंत्री का पद। जनता आपको मैंडेट दे रही है, आपके ऊपर आरोप लग रहे हैं, आप मुख्यमंत्री का पद छोड़ दे रहे हैं, फिर जनता भरोसा किस पे करेगी? नहीं जनता दिखाएगी ना। आप मतलब बार बार आप जनता के सर, ऊपर आप डाल you दीजिए tell us इस जिम्मेदारी को। something. Why is the chief minister's chair empty? Why is the chief minister's chair empty? If a new chief minister has been appointed. जी. How have you empowered women in Delhi? I'll tell you how. They have empowered women so that with their empowerment, they can stand in huge lines, long queues for water tanks. उसके अंदर स्वाति मालीवाल के साथ वाली ये घटना, आपने women empowerment मुख्यमंत्री का पीए, Sir, you have मुख्यमंत्री का पीए महिला के साथ दुर्व्यवहार करता है। मुख्यमंत्री के आवास में मुख्यमंत्री का पीए, मुख्यमंत्री के आवास के अंदर जो आपकी महिला आयोग की चेयरमैन रही है उसके साथ मारपिटाई होती है, वो एफआईआर तक दर्ज नहीं करा पाती। इस प्रकार का तो महिला सशक्तिकरण ये करेंगे। एक मिनट राहुल भाई, एक मिनट मैं बोल दूं, एक मिनट किस तरह से घसीटा अरे एक मिनट रुक तो जाओ। महिला की बात करते हैं। Also Delhi. You do not remember that too happened in Delhi. अब देखो यार, रुक तो फिर काउंटर करना। अरे रुक तो जाइए। क्यों नहीं लिया? अच्छा आप बोल लीजिए, फिर मैं बोलूंगा। सर क्यों नहीं लिया? अच्छा बताओ, आप बताओ क्यों नहीं लिया? एक बात। अभी तक वो खुलेआम घूम रहे हैं। आरोपियों को तो अंदर होना चाहिए, ऐसों को जो महिलाओं के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं। नहीं मैं एक बार Let him कंप्लीट। counter. दूसरा, इनके शिक्षा मंत्री जो इन्होंने कहा कि बहुत अच्छे शिक्षा मंत्री रहे हैं, कितने महीने जेल में रहे दुनिया जानती है, और वो क्यों रहे ये भी दुनिया जानती है। ये राहुल जी अच्छे से बता देंगे कि वो स्वतंत्रता आंदोलन में गए हुए हैं, देश के विकास के लिए गए हुए हैं। इनका वित्त मंत्री, भगत सिंह जी भी इनका हाँ अरे भगत सिंह जी से आप तुलना कर रहे हैं। भगत ये अगले भगत सिंह है। ये भगत सिंह भी यही काम करता था। इन्होंने ये साबित करने का प्रयास करे, ये उस पुण्य आत्मा के ऊपर चोट पहुंचाने का काम करे। एक नया पैसा नहीं मिला उनके अरे घर से। तो 8 महीने जेल में क्या आराम कर रहे थे? तो अरविंद केजरीवाल जी से डरती है। इस्तीफा क्यों नहीं दिया? अगर डरती है तो संजय सिंह से डरती है। बीजेपी अगर डरती है तो हरियाणा में बीजेपी बीजेपी किससे डर रही है? कांग्रेस से डर रही है कि आपसे डर रही है? हाँ जी, बीजेपी हरियाणा में किससे डर रही है? कांग्रेस किसी से से कि नहीं डर रही। आपसे? बीजेपी किससे डर रही साहब? किसी से नहीं डर रही। बीजेपी तो सबसे डरी बैठी है। हाँ। हरियाणा में इनका शासन जाने वाला है, क्लियर कट बता रहा हूं मैं आपको, क्योंकि मैं फील्ड के ऊपर जनता ने इनको पूरी तरह से नकार दिया तो है। आपको फील्ड पर क्या सेंस मिल रहा है कि आपके पूर्व एलाय को मिल रहा है सपोर्ट, आपको मिल रहा है मैम आम सपोर्ट, आदमी या पार्टी
पूर्ण बहुमत से यहाँ पे सरकार बनाने जा रही है हरियाणा के अंदर। आप देखते जाइए, ये सर्वे में नहीं आते, ये सरकार में आते कर रहे थे इनके साथ। हमने कोई आप तो 3 सीटें मांग रहे थे, समझौता नहीं हुआ। आप तो 2 सीटों पे समय विधानसभाओं में लड़ रहे हैं। नहीं, अब तो लड़ रहे हो ना, तो जब इन्होंने कहा कि जाओ ये आप कह रहे हैं पूरी सत्ता में, तो सत्ता की चाबी किसी और के हाथ में नहीं रहेगी। आप कह रहे हैं पूरी आपकी सरकार बनेगी। किंग मेकर नहीं किंग आप बनने जा रहे हैं। जेजेपी भी यही कह रही, किंग मेकर नहीं किंग। ये रीजनल पार्टीज का, आप नॉट रीजनल पार्टी इन हरियाणा, लेकिन रीजनल पार्टीज का क्या रोल है? बिकॉज वी स्पोक टू मिस्टर भूपेंद्र सिंह हुड्डा, वेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन दैट आई पोज्ड टू हिम एंड ही सेड vote cutters. That's what he called the other party. He said the direct fight is between Congress and BJP. Rest are vote cutters. Nothing is going to happen. They will not dent us. Regional parties play a very important role in every election. They play a very, very important role. Why? It is not about winning the election or getting the votes. It's about making sure that the main parties, they remain focused and they, some competition is given to them, right? But calling them vote cutters is, I think, the same arrogance that that creeps on from the Congress leadership. Please respond to what Mr. Huda said. Vote cutters. See, I think that is Mr. Huda's arrogance that's talking. I think, and it's also wishful thinking at some level. He thinks he is the only one who can have a say in Haryana, and this is exactly the kind of arrogance that is breaking the Congress party from within. And it is his arrogance, and I do not think that we should give any more leeway to this statement than has already been given. They are still, their leaders are till date in their campaign speeches again and again saying that इस गांव की इतनी वोट है, 50 वोट के पीछे एक नौकरी है, मैं तुम्हारे लिए 2000 से ज्यादा नौकरी लेके आऊंगा. There, not one. There have been numerous of their leaders. They have been time and again saying कॉन्ट्रैक्ट मिलेंगे तुमको, तुम्हारे लिए नौकरियां लाऊंगा, मैं 50 वोट के पीछे एक नौकरी दूंगा. Please explain. I really want to know. And let alone the Dalit factor. Kumari Sharma has been ignored. Primarily at me, you need to understand a fact that at least the Congress, I do not support your argument. I do not support what you are saying. However, you need to understand that when progress is to happen, progress happens pan-India, progress happens in a state, and a mere allegation of your without any backing does not make sense. However, when you talk about the JJP in itself, you backstab your entire. These statements are in public domain. You backstab your voting population. Yes, absolutely. You These are statements in the public domain. So what did the High Command do about it? 10 years that Congress was in, sir. लखन सिंगला, ये तो मैं वो नाम बता रहा हूँ जिन्होंने बोला है, आज भी बोला है, ये कहा भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ मेरी रिश्तेदारी है, उससे ज्यादा नौकरियां मैं फरीदाबाद में लाऊंगा और आप लोग मुझे जिताओ. 10 years that Congress was in power, there was a rate list in Haryana. If you want to become a constable in Haryana police, 16 lakhs. If you want to be a sub-inspector, 25 lakhs. This is how they were ruling the state. The state was going to the dogs, and BJP has saved it. I am saying any party can rule the state, do good for the state, but the whole point is, if we are looking at the report card, Congress's report card when they were ruling Haryana, we don't even feel like spitting on it. You're giving minus? Minus. Okay. Last question to everybody. Please, one word answers. Kingmaker or king? King. Of course the king. Hat-trick? निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी तीसरी बार डबल इंजन की सरकार बनाएगी. Congress's government? 100%. Who will be the CM? Up to the party to decide. आप किंगमेकर बनेंगे कि किंग बनेंगे? किंग बनेंगे मैडम इस बारी. किंग बनेंगे. किंगमेकर का आइडिया छोड़ दिया आपने. कौन बनेगा किंग? अब इन्होंने अगर आम आदमी पार्टी को किंग बना दी, मैं क्या ही बोलूं, मैं किस पैनल में हूँ बताओ. हम रियलिटी से इतनी दूर चले गए. But I think every party right now is claiming that they are going to win, and every party is putting their best foot forward. Ultimately, it's the Janata. It will be the mandate of the people that will decide who will rule Haryana, and we'll keep getting you all the updates from ground till the poll is cast.